mäleta enam neid aegu, kui olin veel pisike puu, sest vähemalt paarsada aastat olen olnud vana ja suur. Mu oksi on räsinud tuuled, kuid tüvest torm võitu ei saa. Mind hoiavad tugevad juured ja jõudu ammutan maast. Ja nõnda ma seisan ja seisan nii kaua, kui otsas on ramm. Siis noortele puudele ruumi teeb vana ja pehkinud tamm. Üks vana ja pehkinud tamm. Juba jälle oled sa kurb. Miks? Ütle miks? Ära pane tähele. Vaata, päike tõuseb ja ilm on nii meilus, just nagu muinasjutus. Näen, linnuke, näen. Aga miks sa siis kurb oled? Eks see tule vist üksindusest. Üksindusest? Aga mina olen ju alati sinuga. Eile, täna, homme, iga päev. No siis tuleb see kurbus mul vanadusest. Vanadusest? Ütle, kui vana sa siis lõppude lõpuks oled? Kes seda enam täpselt mäletab? Kuidas nii? Mäletan ainult seda, et kunagi väga ammu olid isegi lilled minust suuremad. Lilled sinust suuremad? Ei, see pole võimalik. Ju ma siis alles sündisin. Aga seda aega mäletan ma juba selgesti, kui siin minu ümber mühises veel vägev tammik. Ja sind kutsuti metsade valitsejaks. Mis? Kus sina, väike linnuke, seda tead? Sa ise rääkisid. Mina? Millal ma rääkisin? Ei, ega mitte mulle. Kellele siis? Eks ikka mu vanaisale. Kas sa siis tõesti ise ei mäleta? Kas maksabki seda vana asja enam meelde tuletada? Ja milleks? Juba ammu ei õitsema enam ega kasvata ka tammetõrusid. Olen isegi aja jooksul selle unustanud, palju mul lapsi on. Aga mina olen ju ka mängult sinu laps, eks? Ega sa siis muidu mind nii hoiaks ja hellitaks? Mis nüüd mina? Sina oled see, kes mulle oma lauluga nii palju rõõmu valmistab. Ja eks mul ole veel teisigi häid sõpru. No, kas või näiteks Konnake, kes mul alles äsja head hommikut soovis. Ja isegi Tilluke Tigu on mu sagedane külaline. Näe, vaata, praegugi ukerdab teine seal rohukõrte vahel. Toks. Aga kuidas on lood minuga? Kas mina ka su sõber olen? Mis sa ise arvad? Muidugi olen, iganaks. Vaat kus kindlameelne selsimees. Vaevalt küll, et sa vaenlast oleksid lubanud oma puuõõnde elama asuda. Taks, on mul õigus? Taks. Tuline õigus. Teie kõik olete mu suured sõbrad ja selsilised. Krooksu. Küll on elukene ilus. Muudkui pikkuta ja peesita päikese paistel. Krooksu. Ja kui nahk õhetama hakkab, siis solpsti vette. Siin on elu veelgi ilusam. Võib teha allveesporti, võib kaladega peitust mängida, muda sõda pidada, Krooksu. Ja
Ja kui lõpuks ära väsin, siis ootab sind kalda all mugav ja pehme eluase, kuhu isegi sääse poeg ei saa sind segama tulla. Oot, Krooks. Sealt nagu tuleb keegi. Edasi. Näe, juba jälle läks meelest ära, kuhu ma pidin minema. Aga kas see pole täiesti ükskõik? Peaasi, et liigutakse edasi. Edasi. Mitte sammukestki tagasi. Huvitav. Kuhu ma küll praegu lähen? Ja miks ma üldse lähen? Kas lihtsalt niisama uudishimust või koguni mõne tähtsa asja pärast? Ei mina tea. Ja kui juba mina ei tea, siis ei tea seda ka teised. Ja kas seda kõike ongi tarvis teada? Peaasi, et liigutakse edasi. Ainult edasi. Edasi. Ei sammukestki tagasi. Tere, sõber! Mis? Ütlesid midagi või? Ma ütlesin sulle tere. Tere. Kuhu sina nii aeglaselt lähed, just nagu tigu? Aga ma ju olengi tigu. Näen, aga miks sa siis ennast kiiremini ei liiguta? Aga kuhu mul ikka kiiret on? Minu kadunud vanaisa ütles alati, tasa sõuad, kaugele jõuad. Jah, tasa sõuad, kaugele jõuad. Ja kui kaugele sa nüüd siis lõpuks jõudnud oled? Sama kaugele kui sina. Kuidas nii? No täpselt nii, sa ju näed, et me seisame sinuga kõrvuti. Kraaksa? Jaa, tõepoolest kõrvuti. Ei no, see on ju lausa uskumatu lugu, ennekuulmatu uudis. Tigu ja konn seisavad kõrvuti. Naera või naakribadeks. Mina küll ei taipa. Mis siin naerda on? Kas ütleme talle kohe või peame veel vähe aega saladuses? Ütleme kohe, see uudis teeks talle suurt rõõmu. Aga äkki kuivab suurest rõõmust ära, mis siis saab? Ei ta kuiva, puu hing on visa, eriti veel tamme oma. Nii et ma siis lähen, kas jah? Mine tee ta õnnelikuks. Aga kui läheksime koos? Olen nõus. Lendame. Magab. Tak. Ootame küll ta varsti üles ärkab. Aga äkki on tamm haigeks jäänud? Oksad on tõepoolest kuidagi kahtlaselt longus.
ja lehedki on kolletama hakanud. mis nüüd teha? Me peame ta ruttu üles äratama. Ja rõõmusõnumi edasi andma. Aga kuidas teda küll äratada? Mina tean. Ma kõditan teda selle jämeda oksa alt. Jah. Tok, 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 tok. Koti. Mis on? Kes see pime vaimin nõnda kõditab lausa päise päeva ajal? Need oleme meie. Meie? Sinu head sõbrad. Teie. Teid paha rätte küll. Nägin just nii ilusat unenägu, et sellist pole ma veel oma pika eluea jooksul enne näinud. Oi, kui kahju. Vabanda. Mida sa unes nägid? Jutusta meile ka. Jutusta palun. No, eks kuulake siis. Nägin unes, et olin veel ilus, kähar elujõuline tamm. Seisin siin samas paigas teiste kohevate tammede keskel. Päike kuldas mu lehti ja mahe lõunatuul hällitas oksi. Ta tegi seda nii hoolitsevalt, hellalt, sest kujutlege vaid, seal üleval päikesele kõige lähemal oksal istus minu väike pesamuna, tibatilluke tammetõru. Olin nii õnnelik, kui üks vana tamm veel üldse olla suudab. Sama rõõmus näis olevat ka tammetõru. Ta ümmargused silmad särasid just nagu kastepiisad päikese käes. Ja siis järsku ajasite teie mind üles. Palume veel kord vabandust. Aga tammevana, see ei olnudki unenägu. Vaid hoopis tegelikkus. Ja seda suurt rõõmusõnumit tulimegi sulle viivitamatult teatama. Ma ei mõista teid. Vaata üles, küll sa siis mõistad. Näe, seal kõrgel oksal istubki su väike särasilmne pesamuna. Heleroheline tammetõru. Nüüd saame kohe tuttavaks, ma olen tammetõru, kes parasjagu pikk ja paks ja oi, kui põru on pisikene tõru. Ma puu otsas sündisin just nagu väike lind, kuid miks küll lendama ei õpetatud mind. Otsast alla kukkusin, mu elu oli ohus. Hea oli, et veel maandusin siin pikas pehmes rohus, kus elu pole ohus. Nüüd saame kohe tuttavaks, ma olen tammetõru, kes parasjagu pikk ja paks ja oi, kui põru on pisikene tõru. Oi, sa poiss! Oleks osanud arvatagi, et siin on nii huvitav. Seal kõrgel puu otsas oli ka põnev, aga maas on veelgi põnevam. Ja kui palju ruumi. Mine kuhu tahad, kõik ilmakaared on valla. Ja lähengi. Tuleb välja, et ma polegi siin päris üksi. Kui tohib küsida, kes sa oled? Mina. Ma olen lind ja mu pesa on selle suure tamme ladvas. Ei lind sa võid ju olla, aga et su pesa tamme otsas on, vaat seda ma küll ei usu. Ei usu. Miks? Näe, ei usu ja ongi kõik. Aga miks? Miks sa ei usu? Ei hakka mina seda sulle siin nii pikalt laialt seletama. Mul targematki teha. Hüvasti. Ja kes sina niisugune oled? Ma küsin, kes? Taks. Arva ära. Ja kui arvad õigesti, saad auhinnaks priske putuka.
Päh, hoia endale. Tunnen sinusuguseid. Alles eile nägin sind puu otsas mingisuguseid tõuke taga ajamas. Luba küsida, kas said mõne kätte ka? Taks, kõik sain kätte. Ja paarsada putukat veel peale kauba. Taks. Oi, siis ma tean, kes sa oled. Noh, ütle, kes? Sa oled vana Vares. Mina Vares. Täpselt nii, Vares. Vares. Mis sul hakkas? Ja kes sa üldse oled, et julged siin minu ees keksida ja häält tõsta? Ma olen Tigu. Tigu. Naljakas nimi. Esimest korda kuulen. Tigu. Ja, kes teine üldse nii rumal on? Vabandage, et tülitan. Kuid nagu mulle tundub, juhtus siin praegu mingi ülimalt suur arusaamatus. Kes see Veidrik on? Vast ehk tutvustaksid end. Kuid hästi lühidalt. Lühidalt ei saa siin elus midagi teha. Minu kadunud vanaisa ütles alati, Sinu vanaisad mind ei huvita. Ma tahan kohe teada, kes sina oled. no kui nii, siis varu pisut aega ja kuula rahulikult. Tee ruttu, ma juba ammu kuulan. Alles veider tüüp. Oot, kuidas see nüüd oligi? Tigu on tigu. Kõik mind on näinud, aga mul külas ei ole te käinud. Oma majja ma võõraid ei luba. Kuidas sa lubad, kui puhas on tuba? Võõrad ju sageli jalgu ei pühi, siis pärast puhasta küüri ja nühi. Ongi kogu lugu. Selge. Nii, et sina oled siis Tigu. Jälle Tigu. Aga kes see seal mätta otsas siis on? See on konn. Konn. Kuhu see rumal konn nüüd kadus? Ma küsin, kuhu ta kadus? Hüppas vette. Sõpsti. Vette. Vaat, kus häbematu elukas. Ma käsin ta jalamaid minu juurde tagasi tuua. Mis te seisate? Kas ei kuulnud või? Kuulsime küll. Aga me ei saa ju vee alla minna. Te peate. Ma käsin teid. Ja minu käsk on seaduseks. See on võimatu. Me saame seal märjaks. Ja upume ära. Vaat, kus mul nännipunnid. Tee pealt eest. Ma lähen ja toon ta ise kaldale. Vaadake kõik, mida suudab teha üks väike tammetõru. Appi. Mis nüüd teha? Tapub ära ju. Oi, põhja läks. Ja kaduski. Oi pojake, kallis pojake. Nii suurt rõõmu ja nii suurt kurbust ei suuda ma küll ühe päeva jooksul üle elada. Ja aidata ma sind ei suuda, ehkki teeksin seda kogu südamest. Aga miks kõik linnud nii rõõmsalt laulavad? Kas nemad siis tõesti ei näe, mis juhtus minu kalli pesamunaga, minu armsa tammetõruga? Kroks! Ja oledki jälle elusalt kaldal.
Küll oli hirmus. Praegugi veel suud silmad vett täis. no kas saame nüüd tuttavaks? Juugi poolest. Nagu näed, olen üks õnnelik tammetaru. jaa, ja mina olen konn. aga see, mis ma ennist tegin, oli üks väike nali. Väga rõõmustav. Ka mina armastan vahel nalja teha. no tore, kas nüüd saame kõik sõpradeks? no muidugi Ka mina olen nõus. no mis siis muud kui laul lahti, eks sõbrad? ja juba minu vanaisa ütles, jah. Konnad mõne laulu looks, siis laulus kõlaks kroks, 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 et viis ja sõnad lihtsad on. Võib kaasa laulda iga konn, kroks, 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 kroks. Nüüd sõbradki, kui soovite, kõik kaasa laulda proovige. Kroks, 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 kroks. Ja ongi laulukoor meil koos ja laulupidu algab soost. Kroks, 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 kroks. Kroks, kroks.